Ok, em bên cậu nói là gì hmm, Pini bangke Kidik dem pu ya masih vlog bang lan bomo ite ha non nik tu bang bom lo hendak an ador so tini lian ing honang lah masih non nik ke babu pula ya non ke babu pula baik pensin dem dan lah ya masih nang lawan bomo deh ha kena bibit jo ikan kang hong tak tini ni dong bang belang nung si bang bom lang masih kang hong bang bom manan bang ke tara lang sonang le rok le yo con xin lấy lần mà mệt mệt răng răng rồi giờ làm đi kiếm bên giờ ada kasap sukam do chat ho la si na hi dunyo ni cha ma ke dai do ha ya dum mang ya yu giờ làm đi kiếm bên giờ la so vlog mate so videos ke lang pe nang pa ju ha non sih đầm bom lo tarak lang so long nha depan dah na ya bang bom pen non nil tum no theng pilong si nang le rok lo ya dak bang be pin lo la festival hot bang cho lo si non hodak palian sini tum ke dam puli lan ik pen ya ke dam bom le de don tum apan kilang pen nang payut pidun hutha non alu bom lo jolan itu magari lo pu ik pen sige bang yo KYF hut bang chot pen mat bang long le pin non si yang ko ke bang thulu yo adem thake lang me pe yo ko dak masih keciklik tu mi le ko ha asi ho aron nang paklang pode ha non bang ke alo kilit pu pula ya niling paklang pon pode ha nang ju dia fan pin dun plot dale le matalu par sige bang ta lai blog salam long le pen theng pilong nang le la ya non bang ke alo kilit pu pula oh instam download dak thake jo nó thành piao nó nắng lẹ lo nili nó nang song nang paklang kon tu ko ho kalang ma non bang ke ang song ka lu ko non bang ke ang song ke dam thulok la ya ar rejang ser mat asap su akiter do ikok lo non bang ke hả con bang càng xong nó luôn ya lang đô pi ở đó là tụi ar với cái ang thiệu bon nhiều cho đi lên bắc lang po nhiều lang mới ping ăn